بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي يجزي المتصدقين. وصلى الله وسلم على من بعث رحمة للعالمين، وهو أجود الناس، نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Musiɓɓe an julɓe tedduɓe, musiɓɓe an tolodaaɓe nde ɗo jonde ka Radio Guinée USA, e denndaangal ɗeri meɗen ka yewtereeji meɗen woni e yottaade, ka wonɗen jaaɓondirde e ɗii ɗoo konnguɗi, e ɗii ɗoo da'awaaji, e ɗee ɗoo ɓeyditanɗe e baŋŋe diina meɗen e cosaane meɗen. Hiɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala yettoore nde o hanndi, jarnen mo jaaroore nde o foddi, du'anoɗen ɓurnaaɗo tageefo nuliraa yurmeende, Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yo Allahumma ta'ala ɓeydu jam e kisiyee e maɓɓe, kamɓe e yimɓe belebo maɓɓe e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, e kala julɗo taaɓiiɗo ka Islaam taaɓande maɓɓe no haaniri non haa ñande Allah roni leydi ndin. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala foduɗo en ka Alqur'aanaare wonde o yoɓay faggooɓe ɓen, o yoɓay waɗooɓe ɓen, o yoɓay okkooɓe ɓen, e joddi ɓurɗi moƴƴude, ahsana allazi kanu ya'malun. Ko ɓuri moƴƴude joddi ɓurndi moƴƴude ko ɓe gollaynoo kon. O yeetike en kanko Allah subhanahu wa ta'ala e aaya Qur'an, o wi'i, "Inna Allaha yajzil mutasaddiqin." Nafkooɓe ɓen, okkorooɓe ɓen, waɗanooɓe yimɓe ɓen, ittanooɓe yimɓe annde ɓen, kanko Allah tabaaraka wa ta'ala o yoɓay ɓe. Hiɗen yetta Allah yettoore nde o hanndi, jarnen mo jaaroore nde o foddi. Du'anoɗen Annabi meɗen ɓurnaaɗo tageefo nuliraa yurmeende. O laaɓani mofte makko ɗen reedu. O yottini hoolaare nde Allah hoolii mo nden. O ɓangini diina kan. Wano Abdullah ibn Abbas maakiri nin, moƴƴere anndaaka ka heɓorta sinaa oo ɗoo annabaajo o tindinii faade e mayre. Bone kadi anndaaka ka iwrata sinaa o rentinii gaa e on bone ɗon. O laaɓanii mofte ɗen reedu, o tottii hoolaare nden. O wonii e dow yottingol diina kan haa lajal makko ngal huuɓiti e dow ɗun. Heɗen yetta Allah, du'anoo mo, yo Allah ɓeydu jam e kisiyee e dow makko, kanko oo ɗoo annabaajo. O ɓeyda jam e kisiyee e dow yimɓe belebo makko e sahaabaaɓe makko ɓen, e kala julɗo taaɓiiɗo ka Islaamu taaɓande maɓɓe no haaniri non haa ñande Allah roni leydi ndin. Haray musiɓɓe an julɓe tedduɓe, eɗen toolodi kadi e fewndo oo saa'i ɗoo, menen niɓɓiri sengo West Africa ga, Afrique l'Ouest. Kono eɗen anndi haray ka woɓɓe goo no fuɗɗaa hiireede, ka woɓɓe goo kadi haray hino weeti. Ɗun non haray ka weetiri ton, yo Allah taw on weetii, on wennii e jam. Ka ñalli ɗon fow tawi ko ñalorma, yo Allah taw hiɗon e jam. Ka hiiriri gaa fow kadi, yo Allah taw hiiraama e jam. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hannde ko joɗɗini en ka Radio Guinée USA ɗoo, haa waawen hewtoyde ka ɗerol meɗen Sa'iidu, janngu diina kan, aw anndu diina kan, e haa ka ɗerol meɗen Mahinka Ngesa, e haa ka ɗerol meɗen Ustaaz Abdallah Mombeya ma Oogirde Malal no wi'ee, ko yewtugol seeɗa fii ko ko wi'etee ittugol sadaka. Ko wi'etee kon okkugol maa waɗangol. Hiɗon geli ko huunde nde Allah tabaaraka wa ta'ala yamiri ka Alqur'aanaare teddunde. O fodi kadi waɗooɓe ɗum ɓen kadi barjaari mawndi. Allah tabaaraka wa ta'ala no heewi e wi'ude anfiqu, nafkee, okkee, waɗanee, antinee. Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alaihi wasallam no heewi en maakande, waɗee. Qur'aana no yamira en, if'alul khayra, gollee ko moƴƴi. Hino jeyaa e ko golletee ko moƴƴi kon, ko wi'etee kon okkorgol dokkal. Waɗangol neɗɗo, tentinii aanuɗo, ko wi'etee ighasatul malhuuf, Neɗɗo aanuɗo wonde nder stress, ara wallitoɗaa mo haa o iwa e nder on stress, e nden ɓitteende e caɗeele ko woni. Neɗɗo nawnuɗo, wallitoɗaa mo haa o heɓa lekki o ndikka. Neɗɗo weelaaɗo, wallitoɗaa mo o ñaama haa o haara. Neɗɗo aanuɗo, wallitoɗaa mo haa o anta. Neɗɗo weemuɗo, wallitoɗaa mo haa o deeƴa. Neɗɗo majjuɗo laawol, wallitoɗaa mo haa o hetta laawol. Neɗɗo lo'uɗo feere, wallitoɗaa mo haa o tiiɗa feere. Alaa kulli haalin, kala ka moƴƴere nden iwri, ko yo julɗo on yacco e waɗugol nde. Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, "Khayrukum, khayrukum linnas." Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon on fow, ko ɓurɗo moƴƴande yimɓe ɓen woo. Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon fow, ko ɓurɗo nafude yimɓe ɓen woo. "Khayrukum anfa'ukum." Ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, ko ɓurɗo nafude woo. En faamiray non kadi wonde ko ɓuri bonde e mooɗon fow kadi, ko ɓurɗo lorrude, ɓurɗo tampinde woo kadi, ko oo ɗoo ɓuri bonde e nder tagu Alla ngun. Ndaaren ka suura Al-Baqara, simoore qissa nagge ngen no jannge e muuɗum, no wi'ee Suuratul Baqara. Allahu tabaaraka wa ta'ala no yewti en ɗon ko raɓɓiɗi e aayeeje, no kanko Alla o duublirirta non ko ko wi'etee sadaka, ko ko wi'etee dokkal, waɗangol, okkorgol e okkugol no wi'ee. O wi'i kanko Alla subhaanahu wa ta'ala, "Masalul أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم." O wi'i, "مثل الذين", misal ɓen, "ينفقون أموالهم", wonɓe nafkude jawle mun ɗen, tude ka buuɗi muuɗum, ka jawdi muuɗum, waɗa fii sabiilillaahi. Misal maɓɓe ngal no wa'i ka masali habbatin. Misal maɓɓe ngal no wa'i wa abbere nde goɗɗo aawata ɗoo, wi'en jooni gabbun maaro, maa wi'en gabbun foññe, maa gabbun mbahe, maa gabbun ngawri. Habbatin anbatat sab'a sanabila. Jooni non kun gabbun gootun ɗon, kun fuɗoya. Si kun fuɗii, kun rima cawti jeeɗiɗi. Maa wi'en baage jeeɗiɗi. Jooni si tawii cawtol ngol feewii yet, hiɗen anndi ngol yuppoyay baage. Baage ɗen ka gabbe ɗen tamondiri ɗon, ko ɗum wi'etee baagal. Allah tabaaraka wa taala wi'i, misal maɓɓe, ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila, misal neɗɗo waɗɗo mbuuɗu mum wooturu, tawi ko fii Allah waɗiri, ka tawata mbuuɗu ɗum nafoyay goɗɗo, maa ittana goɗɗo annde, maa wallitoo goɗɗo haa ngurndan makko moƴƴa. Allah wi'i misal waɗuɓe ɗum ɓen ka masali habbatin, no wa'i wa misal ndee ɗoo abbere, gabbun gootun, anbatat, kun fuɗa, sab'a sanabila, baage jeeɗiɗi. Fi kulli sumbulatin, hara hino e kala baagal maa kala cawtol, mi'atu habba, gabbe 100. So fii no faamiren, ƴetta gabbun gootun foññe, maa gabbun gootun kaaba, maa gabbun gootun ngawri, ira kun ka leydi ɗoo kun fuɗa. Si kun fuɗii, kun cawtoya cawti, cawtol bee, hara cawtol bee, baagal bee hino rondi gabbe 100, ko ɗum woni 100 laaɓi 70, en anndi 100 laaɓi 7, en anndi ko 700. Donc, gabbun maa gootun kun addaniima gabbe 700. Ko gabbun gootun irunoɗaa ka leydi ɗoo, kun gabbun maa gootun ɗon kun fuɗaniima. Si a soñitoyii, ɗum woni a waɗi harvest, a soñitii, a wa'ii, a naadii ka suudu, a taway abbere maa wootere iranoonde nden ka leydi ɗoo, hino addan maa gabbe 700. Abbere 100 e cawtol bee. Cawti ɗin ko jeeɗiɗi, 100 laaɓi 7, ko laaɓi 700 abbere maa wootere nden. Allah tabaaraka wa taala wi'i, waɗooɓe jawdi mum fii sabilillah, taa ko fii Allah ɓe warri. Wonaa waɗangol goɗɗo fii yo waɗane. Wonaa ndaarugol neɗɗo ɓurɗo hettaade o waɗanaa mo fii yo waɗitane. Wonaa arɗo wi'i no ittande lanɗo leydi annde. Wonaa arɗo wi'i no ittande hoore njula leydi annde. Wonaa arɗo ndaari neɗɗo ɓurɗo alɗude e leydi ndin, on wi'a no waɗande mo fii yo on waɗitane, taa ko waɗanɗaa ko neɗɗo lo'uɗo, miskin, faqir, da'if, un pauvre, un faible, neɗɗo lo'uɗo, parce que hiɗon anndi ko ɓe wi'ata kon faqidu shay'i ko miskinun. Neɗɗo waasaaɗo huunde fow haray ko hatonjinɗo, ko lo'uɗo, ko miskiino hatonjinɗo e walliteede. Si tawii neɗɗo o nawnii, hande kadi o woni faqiiru sihha, o woni waasaaɗo cellal. Si neɗɗo weelaama, o woni waasaaɗo haarande. Si neɗɗo woni baaso, o woni waasaaɗo ngalu. Izan, si neɗɗo woni tooñaaɗo, haray o woni waasaaɗo ballal, himo hatonjini e walliteede. Ɗii ɗoo fow ko sadakaaji ɗi anndanɗaa hoore maa, hiɗi yottoyoo ka Allah tabaaraka wa ta'ala, ɗi wonana neɗɗo waɗɗo on cowalle, cowalle, cowalle baraaji, o hettoya ɗum yawmal qiyaama, kanko tigi o haawoo baraaji ko o waɗnoo kon. Ko min tun jeyi ɗum ɗoo? A haadha li? A kullu haadhihi li? Ɗum ɗoo fow ko min jeyi, ɗee pelle pelle ɗoo fow, ngaluuji laakara, ko wi'etee baraaji kon, ko ɗum woni ngalu laakara. Hiɗon anndi mo yehi Amerik, ko habboraa ko addorgol dollar. Mo yehi Europe, ko habboraa ko addorgol euro. Ko non woniri mo yehi laakara, haray ko habboraa ton ko naɓorgol golle moƴƴe, ko tijjoyii ton hettugol ko baraaji ɗen golle ɗon. Ko ɗum waɗi ko ɓureten toraade Allah tabaaraka wa ta'ala, ko yo Allah ƴettitu en, o yarloo en, o warjoo en. Warjagol ngol ko waɗanoygol en moƴƴere, yeru ko golluɗen woo, kanko Allah ɓay o fodii, o duubla, o sowana en ɗum, tawa si en yi'ii baraaji ɗin ka waalii ɗon, en haawoto annditugol golle hun men tosokun kun waɗnoɗen. Masalan, annditaa ɗoo, 50 dollars maa mo ƴettunoɗaa adduɗaa ka village mooɗon, ɗum soodaa saaku maaro, maa saaku sukkar e suumayee senndanaa miskinɓe hoɗo ngon. Yummiraaɓe ɓe waawataano heɓde sukkar, heɓi ɗon kilo hun sukkar. Woɓɓe heɓi kilo 2. Taa ɗum ɗoo ɓe waaway ukkude e mboyral maɓɓe, ɓe mboyra, ɓe yewroo, ɓe heɓa mboyri ko ɓe huntoroo. Taa ko 50 dollars maaɗa, tawa ɗum si iwii e ko marɗaa kon, ɗum yergintaama fus. Hayno yoɗaa non pelle pelle baraaji ɗum yawmal qiyaama, yawitoɗaa hanno ƴettaa 1000 on fow waɗaa fii sabilillah. Ko ɗum waɗi haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen nodda jamaa on faade e suusugol ko ko wi'etee dokkal, ko ko wi'etee nafkugol. E nafkugol ngol ko wi'etee waɗugol ko moƴƴi kon, ko wi'etee finansugol ngol, tawa ko fii Alla warri, ɗum ko huunde mawnunde baraaji. Alqur'aana yeetike en ɗee aayeeje ɗe adduɗen ɗoo, moƴƴere ko woni kon e nder muuɗum. E nder aaya goo kadi, Alla tabaaraka wa taala wi'i en, "Inna Allaha yajzil mutasaddiqin." Ɓee waɗooɓe sadakaaji, okkooɓe, waɗirooɓe fii Alla ɓen, Alla yoɓay ɓe. Hiɗen anndi non hay si ko gouvernement yoɓi ɗoo goɗɗo, hara ko gouvernement yoɓi ɗoo goɗɗo, yeru ko ɓe yoɓata kon, si tawi ko wi'aa kon fow hewtii mo ka juuɗe ɗoo, wallaahi ittanay mo annde ka aduna ɗoo. Wonaa fii non si Alla jeyɗo ko jeyaa kon fow. Kala ko wi'etee almaalu maalullaahi, jawdi ndin ko Alla jeyi. Ngaluuji ɗin, jaaman, kaŋŋe, e ko woni ka hoore leydi ɗoo kon fow, y compris tawti en enen yimɓe ɓen ko Alla jeyi en. Si tawii oo ɗoo jeyɗo piiji ɗin fow o wi'i mi yoɓay, o yoɓoyii, wallaahi musiɓɓe julɓe tedduɓe, yoɓeteeɗo on o haawoyto nden ñande, wonanay mo ŋalaw. En torike Alla yo Alla waɗu joddi meɗen aljanna. Si ɗon feƴƴii, musiɓɓe julɓe tedduɓe, en aray e étape ji ko wi'etee kon ittugol sadaka. Haray sadaka, ittugol ɗum wota julɗo habbo haa hoyɗa, maa hoyɗee. Wota julɗo habbor ko wi'etee kon ndure, e piyi ceede, maa ndaaroowo ndaari, maa mbileejo wi'i, maa hiitotooɗo hiitike, maa neene Waliyatu nuurii. Wota julɗo habbo ɗum fii ittugol sadaka. Ɗin sadakaaji ɗon fow e majji, karamokooɓe ɓen holli en wonde ko sadakaaji harmuɗi. Sabu ko sadakaaji ɗi iwray ka majjere, maa ɗi iwra ka shirkuuji. Masalan, sadaka ndure, sadaka koyɗi, ko goɗɗo hoyɗu maa yaa ittu, maa ko hoyɗuɗaa hiɗa itta, maa ko ndure pii ceede, maa hippi palan haynii, maa toɓɓi ramli yi'i, maa ko mbile arata hiitoo, maa ko waliyatuuɓe hiitotoo, ɗii sadakaaji ɗi fow e majji, shari'a Islaam on no harminani en ittugol ɗi. Alla tabaaraka wa taala no harmini ɗum e ɗenngal Nelaaɗo makko on. Waliyaaɓe Alla, joomiraaɓe anndal, ɓe Alla okki anndal e taalibaaɓe, hino waɗani en ɗum e defte, anndini en wonde ɗum ko harmuɗum. Mi alaa muutaade mi yaara ka Aarabu ɓen to, sako woɓɓe jiɓoo ko honɗun mi woni wi'ude. Mi ƴettanay en konngol mawɓe meɗen. Ceerno Samba Mombeya. Eɗon ngeli Ceerno Samba Mombeya, ɓee ɗoo ko ɓe alimun fullaniyun fuutiyun. Ɓee ɗoo ko karamokooɓe mawɓe fulɓe fuutayankooɓe jibinande Mombeya. Kamɓe tigi ɓe maaki ka fuɗɗoode deftere nden, ɓe maaki, "Yaa jom nanugol heɗo haala gorel, jiyangel lo'ungel si a faala malal, iwngel e Sa'iidu Muhammadu wel, seelenke leñol fuutanke laral, Mombenke hoɗande e Lash'ariyanke to kaɓɓe e Maalikiyanke ɗatal." Miɗo jantora himmuɗi haala pular, kano newnane fahmunanir jaɓugol. Sabu neɗɗo ko haala mu'un newotoo nde o faaminiree to wi'aaka ƴiyal. Ɗoo identité maɓɓe on, ɓe déclani, ɓe ɓanginani en, kamɓe Ceerno Samba Mombeya wonde ko iwɓe e Sa'iidu wel. Ben maɓɓe ko Muhammad Sa'iidu. Ko ɓe seeleyankeeɓe leñol, seelenkeeɓe, seeleyaaɓe. Fuutanke laral, bi maanaa hoɗo maɓɓe ko Fuuta, Mombenke hoɗande, hoɗo maɓɓe ko Mombeya. Ɗoo laaɓani en Ceerno Samba Mombeya ko fulɓe Fuuta, karamokooɓe mawɓe taalibaaɓe fewndo zamaanu maɓɓe. Ɓe maakani en ka deftere maɓɓe Oogirde Malal, wata ñaamu ko jiibi ko hirsante, korteeji e koyɗi e ndurndanagol. Wata ñaamu ko jiibi ko hirsante, korteeji e koyɗi e ndurndanagol. Wata ñaamu kon ko jiibi ko hirsante, korteeji sadakaaji gere, e koyɗi e sadakaaji ko yimɓe hoyɗi, e ndurndanagol ko ndure pii ceede, maa ndure tappi ramli, maa ndure poɗɗi jikiri, yaltinan ma. Wata habbo ɗin sadakaaji ɗon, wata habbo ɗun ittugol sadaka, yo musiɗɗo julɗo tedduɗo. En anndi ɗin ɗon sadakaaji ko paakaaɗi ka poubelle. Julɗo mo ittiri sadaka sabu koyɗol, o alaa baraaji. Mo ittiri sadaka sabu ndure e ndaaro, o shirkani Allah tabaaraka wa ta'ala, ko habbi yawmal qiyaama ko nanngeede lette, wonaa ɗoo markaneede point baraaji. Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i en ka Alqur'aan, "إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار." Kala shirkanɗo Allah tabaaraka wa ta'ala, Allah harminanii mo aljanna on yawmal qiyaama, werde makko nden ko yiite ngen. Haray golle ndure e golle mbile e golle hiite, ko hiitotooɓe hiitotoo, ɓe jinna pii haqqillaaji mun no hiitoo, yo julɓe ɓen woɗɗito ɗun. Ko ɗun waɗi Ceerno Samba Mombeya maaki, wota ñawndor coora ko jarrabuyee, wota faggor korte ko nanndo keɓal. Wata ndurndo hona, wata ndawru wara, roninay sumugol. Wata ñaamu ko jiibi ko hirsante, korteeji e koyɗi e ndurndanagol. Ayi, wata ndurndo hona, wata ndawru wara. Wata daru ndureyaagal, wata waɗu ndureyaagal ka heɓa goɗɗum. Wata ndawru wara, wata geru goɗɗo e gunndoo e lasraari, wonaa sabu makko, roninay sumugol. Ay, naatuɗo e ɗum woo, yiite ngen no habbii mo. Naatuɗo e gergol yimɓe woo, e waɗugol yimɓe woo, e fiɗugol yimɓe, e fampagol yimɓe, e ñoƴƴingol yimɓe, e bonnugol hakkunde weldirɓe fii Alla, wano aaden e ɓeyngu mun en, wano hakkunde neene e ɓiɗɗo en, wano hakkunde lanɗo e laamateeri mun en, wano hakkunde yimɓe huuwondirɓe, nafindirɓe, welduɓe en. Mo waɗii ɗon lasraari e mbileyaagal e ndureyaagal haa o bonni on relation moƴƴo ɗon, yawmal qiyaama jam makko woo ɗaɓɓa ka o daroyoo hara naa darngal, ko tongata o naatoyde yiite, ko mayde o daroyoo yeeso Allah tabaaraka wa ta'ala. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah yaafotaako nde o shirkante, himo yaafoo ko hewtaa shirku kon. Donc, kala faalaaɗo vanzaade goɗɗo, yo vanzo ko wiyetee kon vengeance pacifique. Noddaa on tigi, a waɗii lan huunde kaari hawranaali lan, accu taa wattu. Si a tawii o suraaki e wattugol, a yi'ii o wattii maa o eɓɓii wattugol, yaaru ka laamu maa ka musidal, wullitoɗaa e hoore makko, joɗɗine ɗon ɓen ka laamu ɗon, ɓe haɗa mo, ɓe rentina mo. Kono yaarangol mo ka gunndoo, ko o wi'i lan kon ɗoo mi accataa, ko o waɗi lan kon ɗoo mi accataa, ko ko men senndodi ɗoo o laawortaa. Waalanoɗaa bonheur makko on, waalanoɗaa cellal makko ngal, waalanoɗaa ngurndan makko ɗan, waalanoɗaa ngalu makko ngun, musiɗɗo julɗo tedduɗo, a waɗu gootel e piiji tati, si naa ɗun a daɗataa yiite ngen. Goo, hara a maayaari few, ko satti woo ko satti, hara a maayaari. Ɗun non Qur'aana wi'i, "Kullu nafsin zaa'iqatul mawt", en fow en maayay. Anndi maayi ko pular, kaari maayi'a ko gollunoo kon, maayi'i, maayi'i ko golli kon. Neɗɗo maayi'i ko golli kon, ay o maayi'i, ko ɗun woni o maayi, o maayi'i, maa o yi'a ko golli kon, ko ɗun woni maayi. "Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, wa anna sa'yahu sawfa yura." Neɗɗanke alaa ko o yi'oyta ɲande darngal sinaa ko o golli kon, alanaa mo sinaa ko o golli. Golle makko ɗen non kadi o yi'oyay ɗe yawmal qiyaama. Ko ɗun waɗi si Allah tabaaraka wa ta'aala wi'i, "Wa wudi'al kitaab, wa ji'a bin naas." Balansi on aroyay lele yawmal qiyaama, yimɓe ɓen non addee daree. Ko ɗun waɗi bonnunooɗo tawi bonnereeji ɗin no ɓuri moƴƴereeji ɗin. Nden ɲande o wi'ay, "Ma li haadal kitaabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha." Ko honɗun heɓi oo balansi ɗoo? Ko honɗun heɓi oo registre ɗoo, oo PV? Ko honɗun heɓi ɗii dossierji an kanji? Ɗi accaali sewi sembi e ko mi gollunoo kon. Ɗi addii ɗun ɗoo, ɗun ɗoo no peeseede hande. Moodi ɗun ɗoo jalla an, wontii halkaare an. Ceerno Samba Mombeya maaki, mo fodii nimsay, sabu nimse ko ɓaawo waɗirta ɗatal. Ɓe maaki mo fodii waɗugol ko moƴƴi o ninsay, sabu ninse ko ɓaawo waɗirta ɗatal. Neɗɗo so aroyi yawmal qiyaama, hay waɗnooɓe ko moƴƴi kon, naɓori ko moƴƴi kon, accaali ɗun aduna ɗoo, yiingo bonnanaari ɓe, shirku bonnanaari ɓe, wajitugol waɗanaa ɓe bonnitaari, ko ɓe gollunoo kon, ɓen tigi niisay hanno ɓeyda. Wallaahi, juulunooɓe ɓeyday, niisay hanno ɓeyda. Hoorunooɓe niisay hanno ɓeyda. Ittunooɓe sadakaaji laaɓuɗi waɗi niisay hanno ɓeyda. Wowlunooɓe goonga niisay haɗo hanno ɓeyda. Wallunooɓe aanuɓe niisay hanno ɓeyda. Jooni non ko honɗun wi'uɗen fii mo waɗaari ko moƴƴi? Haray ko en wakkilo tinnoɗen. E nder ko tinnotoɗen kon, ɗaɓɓiten ko bindi ɗin addi kon. Ɗaɓɓiten ko bindi ɗin newni kon. Ko bindi ɗin woni Qur'aana e Sunna newnaari kon, ɗun ɗon woɗɗoɗen, woɗɗitoɗen, ko ɓeydaari wonani en. Almaami meɗen Maaliki maaki, diina kan timmiino. Ma lam yakun diinan bil ams, fala yakunu diinan al yawma. Ɓe maaki ko wonaano diina hankin, fewndo Nelaaɗo e sahaaba en, wonataa diina hande. On tuma non ɓe jangi aayeeje ɗen, "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islaama diinan." Allah yewtiri nin, ɗee ɗoo aayeeje hikkondiri e aayeeje sakkitiiɗe jippaaɗe ɗen e Qur'aan. Allah wi'i, "Mi timminanii on diina an kan, awa mi timminii e dow mooɗon neema an on." Ɗun woni annabaaku ngun timmii, annabi alaa ɓaawo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O wi'i, "Wa raditu lakumul islaama diinan," mi suɓanike on, mi welanaama on, mi yarlanike on diina jokketeeka kan ko Islaam. Jooni, si en anndii ɗun ɗon wonde no woodi sadakaaji ɗi Islaamu kondani, haray hiɗen haani argol non jooni e nooneeji sadakaaji moƴƴuɗi ɗin. Sadakaaji ɗin no ɗuuɗi noone, no ton sadakaaji waɗɗiiɗi, tawayɗi ko ɗi waajib, mafruud alayka, hiɗi waɗɗi ma si a tottaali ɗi ko a nanngeteeɗo. Hiɗon anndi karamokooɓe usuul ɓen wi'ay, alwaajibu, ko wi'etee alwaajibu, ko ma yusaabu faa'iluhu wa yu'aqabu taarikuhu. Ko wi'etee waajib, l'obligation en islam, selon la théologie musulmane, ko wi'etee alwaajibu, ko kon ko tawata si a waɗii a winndante baraaji, si a waɗaari a nanngete letteɗaa yawmal qiyaama, si naa a tuubu laɓɓinɗaa. Ko honɗun wi'etee sunna, maa no wi'ee mustahab? Ko ma yusaabu faa'iluhu wala yu'aqabu taarikuhu. Si a waɗii huunde nden, a winndante baraaji. Si a waɗaari, a nanngetaake letteɗaa. Ɗun ɗoo ka usuuliyuuna en ko taarif, ko définition. Ka karamokooɓe sunna ɓen, ɓe wi'i sunna on kadi, hunaka ma yusaabu faa'iluhu, yani mina sunan. Hunaka sunna yusaabu faa'iluha wa yu'aqabu taarikuha. Ka sunnaaji, hino ɗoo sunnaaji ɗi anndanɗaa hoore maa, si a waɗii hiɗa mari baraaji. Si a accii ɗi e hoore tewaare, ko a nanngeteeɗo lette yawmal qiyaama, haray ko a perdoowo. Jooni en alaa naatude e détail ɗun ɗon fow, hiɗen faalaa tun arde e senndindirangol en sadakaaji ɗin, hino ton waɗɗiiɗi, hino ton kadi sunninaaɗi yiɗaaɗi. No jeyaa e sadakaaji waɗɗiiɗi ɗin, ko wi'etee kon sadaqatu zakawat, sadaka zakkaaji ɗin. Ittugol jakka jawdi mun ndin. Si on tigi heɓii gram kaŋŋe 85 valeur, qiisaa ɗun ka dollar ko jelu hawrata, buuɗi ɗun hino e juuɗe maa, ɗi waɗii hitaande e juuɗe maa, haray yaa anndu zakka waɗɗike ittugol e ɗin jawdi ɗon, e ndin jawdi ɗon. Si a kalkilii gram 85 maa on, tawi qiima muuɗun, valeur muuɗun, tawi valeur muuɗun on hino waali e juuɗe maa ka franc Guinée, maa ka franc CFA, maa ka euro, maa ka dollar, maa yeru marchandise mo naaduɗaa on, haray yaa anndu zakka sadaka waɗɗiiɗo ƴawlike ma. Ɗun woni on ɗon zakka ko jakka, ko sadaka Alla wi'i mo ka Alqur'aan, kono ko sadaka waɗɗiiɗo. Ko ɗun waɗi neɗɗo tewiiɗo pas salii ittude zakka, o yeddi kadi waɗɗagol zakka on, ko kaafirun billah, ko keefeero. Ulamaa'u en no fottani ɗun, karamokooɓe mawɓe ɓen, aranɓe e sakkitiiɓe no fottani, si on tigi ittaali zakka on, o yeddii kadi waɗɗagol zakka on, o wi'i zakka, a yandi ɗun ko haala tun nii yandi, ko jattugol tun nii, forsugol goɗɗo yo ittu e jawdi makko ndin, o yiɗi o añi o ittay. Kala fiɓuɗo ɗun finde, o wowli ka konngol, haray o woni kaafirun billahi, o woni keefeero geddo, si mo faalaa yo juulu, si mo faalaa yo accu, o woni keefeero. Si tawii on tigi salii ittugol zakka on, e hoore mo gomɗini zakka on no waɗɗii, ɗoo o wi'etaake keefeero, ko o wi'etee ko faasiqiijo. Ko faasiqiijo, ko murtakibul fisqi. Haray o woni neɗɗo waɗɗitiiɗo, waɗɗitiiɗo, waɗɗintiniiɗo ko wi'etee faasiqaaku. Ka sharia Islam, yustataabu awwalan. Ko yo nodde o jeejee, yo tuubo, rutto ka Alla, o itta zakka on. Si o jaɓaali ɗun, ko yo laamu ngun nanngu mo forcé, doola mo, kalkila jawdi makko ndin, itta zakka on, ɗun ko haqqul fuqaraa wi'etee, ko haqqee waasuɓe ɓen fi maalil ghani. Ko wi'etee zakka kon, Nelaaɗo maaki zakka on ko haqqul fuqaraa'i fi amwaalil aghniyaa'i. Ko wi'etee zakka kon ko haqqee waasuɓe ɓen e nder jawle alɗuɓe ɓen. Haqqee waasuɓe ɓen e nder jawle alɗuɓe ɓen. Allah tabaaraka wa taala ko hakiim, ko o ñeeñuɗo, ko ahkamul haakimiin. Ko fii en ɗun, o waɗɗini kala heɓuɗo jawdi molol, ko timmi rubu 58 valeur muuɗun, valeur ɗun e kaŋŋe, e qiisande kaŋŋe, haray zakka waɗike mo, waɗɗike mo. Aranun ɗun ko fii yo laaɓu e nguddan, fii yo seedu e nguddan. Ɗon ko go'o. Sabu si a wowtii jonnugol, yiɗuɗaa, añuɗaa, a wowtoyay jooni jonnugol, haray ɗa weltori. Si a wowtinaama, a doolaama ittugol, okkugol, ndaaru paykun maa guddun ka suudu. Si tawii a nanngay kun, jaɓitaa e juuɗe maa kun, senndanaa goreeɓe makkun on. Si ɓeyngu maa ko wudduɗo, a nodday miskinɓe ara ñamminaa ɓe, forsi ka maa. Si moodibbo maa on ko wudduɗo, a okkoray yimɓe ɓen. A wowtiri non haa ñande goo wi'aa si ɗa faalaa jooni okkor. O wowtay. Ko ɗun waɗi sharia on nanngi juuɗe alɗuɓe ɓen, forsi ɓe yo ɓe ƴettu e jawle maɓɓe ɗen geɓal, ɓe wi'i wo ko tu'khazu min amwalil aghniya wa turaddu ilal fuqara. Ko yo ƴette forsi e jawle marɓe ɓen, jonne waasuɓe ɓen. Ko ɗun wi'etee zakawat, zakkaaji ɗin. Ɗun ɗon Alla jeejaa goɗɗo. Mo heɓi jawdi ittaari zakka, so tawii mo gomɗini zakka on no waɗɗii, ko nguddan e salaare haɗi o waɗa, haray o waɗi bakkaatu moolanaaɗo kabiratun minal kabaa'iri. So o maayi mo mari lette moolanaaɗe yawmal qiyaama, ko ndin jawdi makko ɗon huncinoytee waɗee feerje. Alla wi'i, "Fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum." Paasiree tiiɗe ɗen e geece ɗen, paasiree becce ɗen kadi. Alla wi'a, "Zuuqu ma kanastum." Meeɗee, tampiree non jooni jawle mon ko heɓunoɗon kon. A ɗaɓɓii jawdi, a heɓii ndi, ndi waɗoyee kadi bollay yiite ko lettireɗaa yawmal qiyaama. Ɗun ɗoo ko wonande saliiɓe ittugol sadaka waɗɗii ɗon ko wi'etee kon zakka. Sadaka no ton mo anndanɗaa hoore maa, wonaa o waɗɗiiɗo, ko o sunna. Si a waɗii mo, hiɗa mari moƴƴere moolanaande. E nder ɗin sadakaaji sunnaaji kadi, no ton sunnaaji ɗi marɗaa feloore e mun si a waɗaali. Wano sadaka layya, oo layyagol ka donkin. Hettugol layya, mazahibuuji ɗin, c'est-à-dire les écoles, jurisprudence no wi'irtee non, the schools of thought. Al mazahibul arba, the schools of thought, the schools of knowledge in Islam. Mazahibul arba, kamɓe almaamiiɓe mazahibuuji ɗin, Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad bun Hanbal, hiɓe mari konnguɗi ñaawooje sertuɗe e fii layya. Ɗun ko ngol dammol, maa nge nagge, maa mbaa ngelooba, hirseteemba ka donkin, maa ñande bimbi donkin, maa bimbi donkin, maa bimbiti donkin, maa bimbititi donkin. Sabu layya ko balɗe nay. Ko ñande 10 on, ñande juulaa nden, e ñande 11 on, e ñande 12 on, e ñande 13 on, ɗun ko 4 jours, 4 days. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ayyamu tashriq kulluha naharun." Ɓe maaki, balɗe tati ɗen ɓaawo sappoore nden, ɗe fow e majje ko ɗe layya. Hino layye e majje. Konngol maɓɓe on, konngol maɓɓe ngol wonde ko ɗi layya, ko bi maanaa hino layyee e majji kanji tati. Tawti donki on woni nayi. Karamokooɓe mazhab Hanafiya on, Hanafiyankooɓe ɓen, ɓe wi'i wonde layya on ko waɗɗii ɗun, ko sunna waajiba, mafruud alal mustati'i. Neɗɗo taaqanaaɗo, alal muusi'i, neɗɗo taaqanaaɗo yaajiraaɗo feere, tawa mo waawi soodude ngol ɗoo dammol, maa ngee ɗoo nagge, maa mbaa ɗoo ngelooba, si o layyaaki, o heɓay bakkaatu. Haray mo mari bakkaatu ka Allah tabaaraka wa ta'ala. Mazahibuuji heddiiɗi ɗin, hakkunde maɓɓe ton, woɓɓe goo wi'i ko sunna, si a waɗii mo, hiɗa mari moƴƴere, si a waɗaali, hiɗa mari feloore. Woɓɓe wi'i, si a waɗii mo, hiɗa mari baraaji. Si tawii a waɗaali mo, a nanngetaake, letteɗaa. Kono non, si ɗa yeddi waɗɗagol maa sunnineede layya on, a wi'i layya naa e diina jeyaa, ɗun haccati Islaam alaa e ɗun, ko Aarabu tun moƴƴini ɗun, maa ko karamokooɓe ɓen tun moƴƴini ɗun, haray ɗon dee hiɓe fottani wonde a wonii kaafirun billah, a wonii keefeero, sabu honɗun? A yeddii Annabiijo on, sallallahu alaihi wasallam. A fennii Annabiijo on. Takzibu rasuli ko kufrun. Fennugol Nelaaɗo ko keeferaaku laaɓungu. Ɗun kan hino laaɓani en pos. Mo fennii Nelaaɗo, o wonii keefeero. Ɗun bila ikhtilaf, ko aldaa e lurral. Ko ɗun waɗi haray ngon senngo ɗon kadi karamokooɓe ɓen seeɓini darnde e muuɗun. Ko ala kulli haalin, qawlul jumhur fil udhiya, konnguɗi karamokooɓe ɓen ka jumhur, wano nanirɗen Docteur Muhammadu Wuri Bari en no hollira en ɗee balɗe nii, ko wonde layya on ko sunna yiɗaaɗo, tentinaaɗo. Mo heɓii feere ko yo waɗu, mo waɗaali kadi o nanngitirtaake, kono haray o faɗii nden moƴƴere ko woni kon e nder muuɗun. Ɓattagol Allah tabaaraka wa taala, ɓattoroo mo kirse, e yaafaneede bakkaatuuji mun ɗun, e hawrondirgol e sunna Annabiijo, hawrondira e sunna mo ɓiɗɗo Annabi Ibraahiima sottiraa, Annabi Ismaa'iilu alayhi salaatu wassalaam, haray an on a faɗii nde moƴƴere ɗon, a fannii nde ɓeynguure maa nden. Ko ɗun waɗi haray taaqanaaɗo woo ko yo layyo. Konaakiri ɗoo non men weltanike jamaa on haqiiqa, e ngal ɗoo layyaaji ɗin men seedorii gite amen. Wallaahi jamaa on wakkilike moƴƴa layyaaji ɗin. Men yawno hay ka dare ka na'i ɗin e dammi ɗin yeeyete ɗon, men lanndii ko honno marsi e ngal, ɓe wi'i wallaahi marsi, ɓeydee waajagol ngol. Anndi mo bee intérêt mun personnel on. So haray jamaa on no toraa e ɓe wattan haqqile ɗun. No jeyaa e sadakaaji ɗi anndanɗaa hoore maa ɗin ko ɗi sunna, si a waɗii hiɗa mari moƴƴere moolanaande yarnugol ndiyan. Ɗon o groupe, association, dental wi'eteengal Aljanna Family, daranike en ngon senngo ɗon darannde tiiɗunde, darannde yettiniinde, darannde mawnunde. En torike Allah tabaaraka wa taala yo Allah semmbin ɓe. Neɗɗo ara, o asa forage, o naada ka galle makko, yoga e ndiyan ɗan, o yaltinana kawtal ngal yoga. Kawtal ngal ara ƴooga ɗon tentinii wano Konaakiri ɗoo e Fuuta, ka yimɓe maapori ndiyan. On yi'ay villageji goo e nder Fuuta Jaloo ka ɓe yahata 2 kilomètres, nokkeeli goo 3 kilomètres, 1 mile and half, 2 miles, ka tawata ɓe yahay ƴoogoygol ndiyan, hara ɗun kadi ko ndiyan canɗi kadi wonaa ƴoogoyeede. Woɓɓe no huntira haaju dow, woɓɓe no ƴoogira yarirɗan ley. Woɓɓe no fubboo dow lootoo, huppa dow, woɓɓe no ƴoogirde senngo ley ko yaroya. Jooni non, jeyaaɗo e ngon hoɗo ɗon, ngon on village ɗon, o wona neɗɗo yurmeteeɗo, o aanana ɓe yimɓe makko ɗoo, o ara o asa forage. Sifa menen, meɗen mari hoɗo ka amen ka wi'etee Hoore Gali, ko suka wonɗo ɗoo, Mo Allah yanñani feere, yahi asi forage, waɗi fontaine ka hoɗo ka o jibinaa ɗon. Hannde yummiraawo bee yaltay ka dambugal suudu mum huɗo ɗon, turna hoore pompi nden ɗon, ƴooga ndiyan yareteeɗan, hara ko eau potable, ndiyan laaɓuɗan pos. Si en ndaari wano Alaji Savane no warri non koyin, on taway ɗun ɗoo ko Nelaaɗo maaki kon, jawdi si moƴƴii, ndi waalike e juuɗe neɗɗo moƴƴo, haray ndi moƴƴii alhaali. Ni'mal maalu saalihu fi yadi rajuli saalihi. Jawdi laaɓundi dagiindi, iwndi ka laaɓi dagii, ndi moƴƴii si ndi waalike e juuɗe neɗɗo moƴƴo. Ko yen toro Allah yo Allah okkor julɓe ɓen jawle. Seeden e ɗiya piiji ɓaawo ɗoo haamagol neɗɗo mo Allah okki jawdi. Si en yi'ii goɗɗo yo to Allah bangal, dumminoɗen, seytinen. Si en nanii o darnii suudu moƴƴuru, seytinen. Si o wattike concol labangol, seytinen. Si en yiirii mo debbo yeɗɗuɗo, seytinen. Si en yiirii mo moodibbo kelɗuɗo, seytinen. Si o lamminaama, seytinen. Wallahi, alhasuudu laa yadkhulul jannata. Neɗɗo aigrijo, nawloowo moƴƴere nde Allah waɗani goɗɗo, naattaa aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadis, "Maktubun ala abwabil jinaani annaha haramun alal hasuud." No windii ka dambuɗe aljanna fow, wonde aljanna no harmani neɗɗo aigrijo, haasotooɗo moƴƴere nde Allah waɗani julɗo ɗimmo makko. Allah waɗana julɗo moƴƴere, an waaloɗaa monee nden, yiɗaa yo iw e juuɗe makko, hay si araari e juuɗe maa, neema mo heɓi on yo bonir mo nin tun. Si ko marɗo jawdi, ñoƴƴinaa mo, ukkindiraa mo e perdiiji, maa ukkindiraa mo e feetere. Si ko janngoowo kelɗuɗo, feetina mo, bonna haqqil kin. Si tawii ko dewgal yeɗɗungal, naɓiduɓe, yerondirɓe, faamondirɓe, yiɗindirɓe, ara liɓa ɗon ñakko bonna hakkunde maɓɓe, Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki wawɗo non naattaa aljanna. Alhasuud laa yadkhulul jannata. Neɗɗo aigrijo naattaa aljanna haa o tuuba, o laɓɓina. Donc, si o yii sifa ɗum ɗo no waɗde hannde ka meɗen Fuuta Jaloo, ko money on. Ɓe nay, money is life. Nani jawdi ndin hannde, jawdi ndin ko nde ngurndan. Ko ɗum waɗi kala mo yi'uɗen, Allah no firtan ɗum arsike, toroɗen Allah yo Allah ɓeydan mo ko laaɓi dagii. Wota en haamo ko woni heɓude kon. Jooni non ko ko wi'etee sadaqatul maa. Sadaqatul maa'i, okkorgol ndiyan, wallirgol yimɓe ɓen ndiyan, sadaka fow, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum ɓuri mawnde baraaji. Si iwii e sadakaaji waɗɗiiɗi ɗin, afdalu sadaqaat ko sadaqatul maa'i. Ko ɓuri mawnude e ko ɓuri teddude e sadakaaji ɗin, ko sadaka ndiyan. Hiɗen adda dalilaaji ɗin ɗoo. Imma asa forage, maa pooɗaa ndiyan, waɗaa pompi fontaine ka hoɗo mooɗon, maa ka hoɗo maa okkoraa kawtal ngal. Asa forage, okkoraa kawtal ngal. Pooɗoyaa ndiyan, araa filtraa ɗan, waɗaa produitji ɗin e majjan, microbeji ɗin maaya, tawa ndiyan ɗan moƴƴanii yarugol. Naadaa ka maa accitanaa kawtal ngal, maa naadanaa kawtal ngal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓaawo ɓe lanndaama, ɓe maaki sadaka fow ko ɗum ɓuri mawnude. Idan ko oo sadaka ɗoo non Aljanna Family immii waɗangol en e waɗingol en. Mi fillitoo pular ngal. Aljanna Family no immii fii waɗangol en ɗum e waɗingol en ɗum. Jooni ɓee ɓe mi jantii ɗoo innde mum, sifa ɗum ɓee no ɗuuɗi Fuuta Jaloo, en waawataa lintude. Oo suka mo teleren ka amen, ko Boori o wi'etee, waɗɗo ɗum e hoɗo takko ka amen e nder district amen on, sous-préfecture Mombeya. E wano ɓee Alajji Savane waɗɓe ɗum ɓen Koyin, e woɓɓe goo kadi no waɗiri ɗum Doŋol Tuuma, leydi Pita, woɓɓe no waɗi ɗum e leydi Maamun kadi. E koɗooli meɗen, Fuuta fow ka ka men, Lagine fow ka ka meɗen, ka moƴƴere heɓii woo, ɓernde men ɓuttay e weltoto. Sabu neɗɗo mo yiɗaa yimɓe mum ɓen, yiɗaa awdi mum ndin, yiɗaa leydi mum ndin, oo ɗoo kara o yiɗirta Alla maa o yiɗa goɗɗo goo mo o anndaa. Faami? Neɗɗo yaawugol makko yiɗugol Alla ngol no feeɲa e yiɗugol makko yimɓe makko ɓen. Jooni sifa ɓee ɗoo no ɗuuɗi Fuuta Jaloo. Kono ɓee ɗoo, ko ko ɓe waɗi ɗoo ko kamɓe tun jeyi baraaji ɗin. O asuɗo o fontaine waɗi forage ka hoɗo muuɗum, sennditani hoɗo ngon fow ndiyan ɗan, ko kanko tun mari ɗii baraaji ɗoo, a tawaaka, mi tawaaka. Jallo Boston tawaaka, Oustaz Saïdou Bruxelles tawaaka, Oustaz Mouhammad Bari Mahinka Ngesa tawaaka, Pullo Wuro tawaaka, Alaji Mouhammad Ba tawaaka, Docteur Mouhamadou Wuri Bari tawaaka, Cheikh Hafiz Sow tawaaka ɗon, Oustaz Ɓuriya Bruxelles tawaaka ɗon. Few. Hay gooto e ɓee ɗoo tawaaka. Enen ɗoo hay gooto tawaaka e baraaji maɓɓe ɗin ɗon. Aljanna Family non yi'i feere, yo ɗun waɗe jooni, hara si waɗaama, ɓurɗo fanɗude e meɗen moyen on, o tawete ka baraaji. Ɓe wi'i en udditu oo ɗoo groupe. Nodden wontirɓe continent Amérique on fow, heɓuɗo feere woo gila 50 dollars haa naɓi dow. Si jaasii ɗon kadi jaɓete. Wontirɓe Europe ɓen kadi, ndaara 50 euros. Si ɓurii ɗon jaɓete, si jaasii ɗon kadi hatta jaɓee. Afrik ga, ɓe sennditani en leyɗe leyɗe. Angola 50 dollars haa naɓi dow maa haa senngo ley. Lagine ɗoo gila 100 000 haa naɓi dow. Ɗun ƴiisee e seefa on e ko ɓattondiri e muuɗun. Jonnindiren juuɗe kala ka Gineenjo woniri, kala ka jibinannde Fuuta Jaloo woni, kala ka julɗo woni, jonnindiren juuɗe. Ɗin mbuuɗi ɗon mooɓindiree. Si heɓike gila 10 000 dollars haa naɓi dow, tanƴinaama, ɗii ɗoo ɗi ɓattike, waaway ɗun asugol forage. Ɓay forage ji ɗin kadi ko ɗi catégorie. Nii ka mi jooɗii ɗoo, miɗo hunji prix ji majji on. Forage ji tawayɗi ɗin ko ɗi wonɗi ka cuuɗi men Konakiri ɗoo. Ɗi habbotoɗaa kuuran ɗin, si arii ñoƴƴaa bouton on, njiyan ɗan ƴawa. Hiɗi asireede hannde gila 4000 dollars haa naɓi dow. Forage ji ɗi anndanɗaa hoore maa ko ɗiya ƴaweteeɗi e mun ɗin pompe ɗi PNUD addaynoo ɗin ka meɗen Lagine ɗoo waɗa ka koɗooli meɗen. Ɗin ɗon fewndo ɗoo ɗi fawi e 15 000 dollars façon ji goo no ton. Tuyau rondelle on ɗi fawi e 15 000 dollars. Ok, ko wiyetee kon tuyau pipe on, ɗin ɗon fewndo ɗoo hiɗi teleren 8000 à 9000 dollars. Forage ji ɗi anndanɗaa hoore maa ɗin ko panneau soleil, ko batterie wona ara waɗe adeede. Panneau wal fawee dow ɗon ko wiyetee solar system kon. Kuuran ari alaa ɓen habbaaki ndi kuuran, si ni naange yalti tun batterie nden charge to. Bouton on ñoƴƴee, pompe on ƴawna ndiyan ɗan, ɗun ko gila 10 000 dollars haa naɓi dow, cent et quelques millions de nos francs guinéens. Jooni non Aljanna Family adopti ton système. So tawii jooni oo ɗoo forage, coggu makko heɓike, on kadi alaa ka wi'eede Jallo Boston ko membre fondateur, ko jibinannde Dalaba Kaala. Haray yo nawre Kaala. Oustaz Abdallah Mombeya ko jibinannde Dalaba Mombeya, ko yo nawre Mombeya Aafiya Gali ka maɓɓe. Maa ɗun haray Oustaz Sa'idu ko jibinannde Maamu, yo nawre ka maɓɓe Timbo. Oustaz Muhammad Bari ko jibinannde Pita, yo nawre Pita. Ɗun alaa ton. On faami? Ko yo innde préfecture ji tummbindire wano 10 maa jowi maa jeego. Urɓa waɗee hakkunde majji. Tirage au sort waɗee. Innde préfecture ji ɗin winndee, mullee e nder kaydi, waɗee e nder miran. Yeƴee, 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 yeƴee haa ngayna yeƴondirde wano ɓee fijooɓe Guinée Games. On faami maa o PMI. Yiltindire haa ngayna yiltondirde, kaydi hoy ko liɓee ɗoo maa goɗɗo naɓa juuɗe ka nder poore hun ɗon, ƴawna kaydi hun gootun. Kun udditee. Innde préfecture tawaaɗo ɗon woo, anndee ko oo ɗoo préfecture jeyi oo ɗoo forage. Aljanna Family okkii oo ɗoo, enen ɓiɓɓe Lagine, ɓiɓɓe Fulɓe, ɓiɓɓe Julɓe Lagine, en okkii oo ɗoo préfecture, oo ɗoo forage. Préfecture ji ɗin fow kadi, sous-préfecture ji on, préfecture ɗon kadi winndee, waɗee e kaydi. Warree non kadi ka préfecture ji no warraa non, sous-préfecture yaltoyɗo ɗoo woo ko on sous-préfecture ɗon jeyi forage on. Si yahoyi ka sous-préfecture ton non jooni, hewtii ka ase, ɓe ndaara si ko centre on, si ko district ji ɗin, si ko secteur ji ɗin, ka ɓurɓe maaporde ndiyan woni woo, forage on ƴettee asoyee ɗon. On yii giɗaale e geɓaale e baŋŋe baŋŋe alaa e golle Aljanna Family ɗen. Ko ɗun waɗi menen ɗun convaincu men, haqqila men nangi, men tawi bee men tawde e mun, wota kaa ɗoo laana malal yahu acca men. Ko nin Aljanna Family woni warrude. Hannde, Aljanna Family heɓii projet asugol forage ji 13 e nder Lagine Fuuta Jaloo, y compris sous-préfecture, préfecture an on, Dalaba no tawaa, Telemele no tawaa, Kubiya tawaama, Leeluma no tawaa, Labe Attora no, Maamun no tawaa, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray ɗun ɗoo ko ballal moolanaa ngal nii. Jooni ko honɗun woni résultat kon ko wonɗen jonnindirde juuɗe ɗon waɗen? Mi jonnii misal ɗoo yimɓe ɗiɗo asuɓe forage ka mun naadi pompiiji e koɗoloy tawa suudu huɗo no mari pompi ndiyan laaɓuɗan pos, eau potable. Alma'ul mutlaq. Baraaji ɗin, laawol baraaji ɗan ɗon ndiyan no iwra cenɗe buy. Ɗon ɗaa ɗo ƴettay yara. Neeniraaɓe men ɓen ñeɗay defira. Ñaametee on moƴƴira ndiyan ɗan. Ñaamen. Baraaji ɗin, hino ton defuɗo on no mari baraaji, Ittuɗo dépense on no mari baraaji, kono o adduɗo ɗan ɗon ndiyan kadi hino mari baraaji. Goɗɗo hawja fii juuloygol, o ñeɗa ɗan, o salligoo. Ka nder julde makko ɗon, pourcentage maaɗa no nder ton an, wonɗo sabu haa ɗan ɗon ndiyan heɓii on. Ko ɗum waɗi karamokooɓe wi'i ndiyan wujjaaɗan, alma'ul masruq awil maqsub, la yasihhul wudu'u minhu. Ndiyan wujjaaɗan maa jattaaɗan sellataa salligorgol ɗan. Mo salligorike wujjaaɗan maa jattaaɗan, walaa salligii. Fii en ɗun ko yaa habbo okkoreede. Jooni non o okkorɗo ma ndiyan salligiɗaa, maa woni sabu ndiyan heɓii haa gasi, lootiɗaa janaaba, heɓunaa no tottiraa ngal ɗoo dewal, himo mari pourcentage e nder dewal maa ngal, shi'ta am abayta. Yiɗuɗaa, añuɗaa, himo mari pourcentage e nder dewal maa ngal. Sabu wasiila on, ko laaɓal ngal heɓori kon woni ndiyan ɗan, ko kanko woni sabu ɗan heɓii. Ay toujours oo ɗoo waɗɗo ɗan ɗoo ndiyan no mari ɗoo ravitaillement e nder dewe jeyaaɓe Alla ɓen. Si ɗon feƴƴii, ko salligotooɗo salligotoo ko leydi ndin loppoo, gilɗi no ka nder leydi, hiɗi ngulaa, hiɗi ɗonɗaa, ɗi siiɓoo ɗon ndiyan ɗi yara, a wurnii gilɗi, a wonii sabu gilɗi ñaamii ɗi wuurii, ko tagu Alla nii hiɗa mari baraaji, sabu hiɗen anndi hadiiseeje ɗiɗi ɗe Imaamu Muslim filli, ka yummiraawo naati yiite fii mo wariri ñaariiru heege, e ka keefeero geddo mo meeɗaa rewde Alla naati aljanna fii himo yarni bareeru. Keefeero ari tawi koloyru himo ɗonɗaa, o jippii nder ton, o yari haa o ɗonɗiti, o ƴawi, o tawi bareeru no waali ka sera, o wi'i, "Innama asabahu ma asabani." Ko ɗonka heɓu kalan kan heɓi ndu bareeru, accu mi walla ndu seeɗa e ɗonka. O jippi e koloyru, ɗoo naa asuɗo koloyru ndun on de. Ko kanko jippiiɗo ñeɗi ndiyan ɗan on yarni bareeru ndun, bareeru ndun wi'i, "Alla yaafo mo," Alla wi'i, "Mi yaafike mo." O maayi, o naati aljanna. Jooni non, si ndiyan ɗan gollitiraama, ɗii pompiiji, ɗii foraasji ɗi yo ton, ndiyan ɗan ilay, colli wiirayɗi ɗin ɗon ɗe, ɗi ara, ɗi yara ɗon. Gilɗi ɗin ka nder leydi ñaama ɗon, yara ɗon. Hay bolle ɗen daasoyto, si yimɓe ɓen gaynii ƴoogude yehii jemma, ɗe ara ɗe yara ɗan ndiyan ɗon. Kulle ɗen ka buruure ara yara ɗon, ŋoola loope ɗen, siiɓoo ndiyan ɗan, itta ɗonka, an hiɗa waalii ka maa Cerno, hiɗa waalii Philadelphia, maa hiɗa waalii Toronto, maa hiɗa waalii Berlin, maa hiɗa waalii London, maa hiɗa waalii Conakry, maa Bissau, maa Freetown, maa Pointe-Noire, maa Libreville, hiɗa heɓude baraaji ko kullum woni yarde ndiyan Fuuta Jaloo e Tummbere Suntuure Kaaba. Ko honɗum wi'uɗen e ɗum, Cerno? Ko haa ɗoo. Ko haa ɗoo. Tactique goo mo Aljanna Family adopti, karamokooɓe ɓen apprécie mo, himo yaadi e binndi. Gooto pet asaynooɗo oo ɗoo forage ɗoo heɓa ɗii baraaji ɗoo, mooɓa ɗum ɗoo fop. Aljanna Family jaka en fow hiɗen waawi heɓude baraaji waɗɗo ɗum, wasi hiɗen waɗi sifa ko on ɗon waɗi kon. O arɗo waɗi forage ka hoɗo mum, hoɗo ngon fow heɓi ndiyan, hiɗa waawi ittude 100 000 francs guinéens waawa asuɗo forage. Itta 50 dollars waawa asuɗo forage, itta 50 euros waawa asuɗo forage. Kono ɗum woniri. Itta oɗa, itta o to, itta o to, itta, mi itta hawtindiren asen forage. Mo bee e meɗen windante baraaji forage. Mo bee e men windante baraaji forage. Sabu honɗum? Annabi sa sallam maakuno, kala kafuɓe waɗi ko moƴƴi kon, mo bee maɓɓe windante baraaji wasi ko kañum tun waɗi ko moƴƴi kon. Nde woɓɓe yahunoo hare fewndo oo ɗoo cernoojo mawɗo, qaa'idu jeyshil muslimin, Bu'lu'ul, keefeero ronkodanooɗo, ɓe ari ɓe tawi dagaaje jowi no feŋi e makko, o maayi ka hare. Champion ndun darankeejo keefeero. Dajjalun kana, dajjalan kana. Hulaaɗo, championjo, waroowo julɓe. Ɓe ari ɓe tawi dagaaje jeeɗiɗi no feŋi e makko. Hooreejo on lanndii, ko hombo e mooɗon fiɗi oo ɗee dagaaje jeeɗiɗi? Mo bee yimɓe jeeɗiɗo, mo bee towni hondu wi'i, ko min, min mi bugino gongal, min mi bugino, haa ɓe timmi jeeɗiɗo. Qaa'idul jeysh on, almaamiijo on wi'i, awa oo ɗoo, dagaaje mon jeeɗiɗi ɗen wonii sabu makko, mo bee e mooɗon windante baraaji, wasi ko kanko wari mo. Maanaa jeeɗiɗo fampii, mo bee maɓɓe heɓay baraaji, wasi ko gooto pet waɗi. Sabu honɗum? Anniye on, mo itti 50 dollars maa 50 euros fii projet forage, hollii si oo ɗoo heɓunoo 4000, 6000, 10 000 dollars maa euro, so yaajiraama feere han ton, o asay kanko kadi forage. On tini. Ka ferme. Donc, haray ko yen jogito ɗon, wonde hiɗen jonnindirde juuɗe, kono mo bee meɗen no mari moƴƴere wa si ko kañum tun waɗi. Ko ko yewtuɗen ɗo fof ko ɗo woni daraade, ko ɗo wonɗen darnude, kono bee adden dalilaaji ɗin. Dalil baraaji e moƴƴere ko woni kon e nder sadaka ndiyan. Ndaaree yimɓe naatuɓe yiite ɓen. Si ɓe gaynii naatude yiite yawmal qiyaama, ko ɓe adotoo toraade yimɓe aljanna ɓen ko okkoree men ndiyan. Ko honɗun ɓe wi'ata? "An afiidu alayna minal maa." Ɗaɓɓitee aayeeje ɗen. "An afiidu alayna minal maa'i." Accee yandi onon yimɓe aljanna, yuppanee men ndiyan. Ko honɗun faamuɗen e on aaya? Wano mufassiruuna en yaltiniri non. Si neɗɗo nawnii, o weelaama, o aanii, o muusaama, o ɗonɗaama, naa piiji jowi nii, o nawni, o aani, o weelaama, o muusaama, o ɗonɗaama, piiji jowi, mi fillitoo ɗi. O nawnii goo, o aanii ɗiɗi, o muusaama tati, o weelaama nayi, o ɗonɗaama jowi. Ɗii ɗoo jowi si nanngidii goɗɗo, ko honɗun ɓurata mo maapinde? Ko honɗun o ɓuretee? Si o lanndaama, ko solution gootun e ɗii ɗoo pet woodi, ko honɗun e mun o ƴettata solution muɗum? Là, je vous passe la parole, inchallah. Wano Mamadou Diallo, Ibrahima Diallo Kiña, Diallo Moustapha, Ahmad Tidiane Diallo, Tayyib, Amadou Diallo. Mi accida on onon ɓe mi sutiiɓe e kala sutiiɓe lan. Neɗɗo on himo weelaa, himo nawni, himo aani, himo muuseede, himo ɗonɗaa. Ɗii ɗoo fof himo faalaa yo iwu, tawi ko gootun waawata mo iwande, ko honkun o suɓotoo yo iwu? Boire de l'eau. Ceerno Oumar Diallo wi'i ko ɗonka kan o faaletee yo iwu. Pellet ko non woniri, o nawni, o weelaama, o aani, o muusaama, o ɗonɗaama, sago makko ko ɗonka kan. Ko ɗun o adotoo seedude. Ɗonka no muusi ɓuri ɗi fow, ɗonka no muusi ɓuri heege, ɗonka no muusi ɓuri nawnaare, ɗonka no muusi ɓuri muuseendi. Ko ɗun waɗi yimɓe yiite ɓen, hiɓe sumude, hiɓe muuseede, hiɓe tampi, hiɓe aani, kono ko ɓe wi'ata ko yo ɓe okkore ndiyan, "An afiidu alayna minal ma." Drinking water, Jibril Ba. Very good. Al ma'u, Ummu Hawa Mamun Jallo. Al ma'u, water. Bela Bari, water. En fow hiɗen anndi. Hay feetuɗo no anndi, si ɗii ɗoo tummbondiranii goɗɗo, ko ɓurata maaporde ko ndiyan ɗan. Ko ɗun waɗi yimɓe yiite ɓen wi'ay, "An afiidu alayna minal maa'i." Alla yeeto ɓe yimɓe aljanna yo ɓe okkor men ndiyan. Yuppanee men ɗoo ndiyan. On tuma yimɓe aljanna ɓen wi'a, "Ndiyan aljanna ɗan hiɗon harminanaa ɗan." Ɓe taƴoo non jooni kala ko wi'etee ɓuttu. Ɗoo ko dalil wonde ɗonka no aanina neɗɗo ɓuri kala ko aanini mo kon. Ko ɗun waɗi kala mo ittanɗaa ɗonka, haray a ittii annde tiiɗunde. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, lanndal an ɗimmal ngal. Iwoowo ka hoɗo mun yaha kilomètre 3 fii ndiyan, kilomètre 2 et demi, 2 or 3 miles fii heɓoygol ndiyan. Oo ɗoo no aani kaa o aanaa, oo ɗoo no maapii kaa o maapaaki. Wallaahi, oo ɗoo annde makko nden ko ɗonka. Annde makko nden ko ɗonka. No woodi e meɗen iwooɓe ka ca'i gaa, nde ɓe yaha ka fulawaaji maɓɓe pellet, pellet. Ɓe sooday ɗoo ndiyan koya saaseeji. Ɓe faami. O ɗuma mineralji ɗin ɗoo, ɓe sooday ɗum, ɓe paaka ka oto, ɓe naɓora. Parce que ɓe anndi ndiyan ɗan ka koɗooli maɓɓe yarotaako. Ka canɗi wonaa ƴoogoyeede. E beeli, e ɓulli, ko tawata hannde ɗum alaa entretien, waawa fewndo mawɓe men ɓaawo ɗoo. Toŋanooɗi fow tontaama. Hari ɓaawo ɗoo goɗɗo, hay o feeti, feetuɗo, suustaa soofude e nden ndiyan ilayɗan. O suustaa arde o saƴƴo e ndiyan ilayɗan. Hay si gooto sutaaki mo, himo yeetaa wonde waɗɗo ɗum wo jinna, jinna piyay mo. Fow no reenii. Hannde non bewre no itti ɗum fop. Kala ka yarɗaa ndiyan ɓunndu, maa ndiyan beeli ka meɗen, anndu a ñaamii microbe. Jooni non, Aljanna Family yani en feere yen naɓu forage ji ɗin, ɗi installé ka koɗooli meɗen. Ko ɗum woni ngo noddaango ngo min noddi on fii tawtugol programme Aljanna Family on. Haray meɗen torii on tawtugol. Ɗoo ko dalil arano wonde fii ndiyan ɗan no himmi ka ndarɗe Islam. Dalil ɗimmo on. Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i en moƴƴugol ngurndan kala huunde ko e ndiyan waɗaa. "Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin." Allah wi'i men waɗi e nder ndiyan ɗan, men waɗi e nder ndiyan ɗan nguure kala ko wuurata kon. "Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in." Men waɗi e ndiyan ɗan kala huunde hayyin ko ɗon wuurata. Kala ko wuurata ngurndan moƴƴan, ɗun ɗon taw problème mun ndiyan ɗan régulay. Woni bani Adam, woni kullun, woni kullil, woni collil, woni ko daasorta reedu, woni ko woni ka nder ndiyan, kala ko alhaali mun ɗon ka moƴƴaari, alhaali mun ndiyan moƴƴaari, haray ngurndan mun ɗan daɗii moƴƴude. Ɗun hiɗen fottani ɗun. Aren ka sunna, dalilaaji ɗin wonde sadaka ndiyan ɗan ɓuri moƴƴude e kala sadaka. Sahaabaajo faatike Madinatul Munawwara, neene makko e ben makko, neene makko de faati Madina, Abu Ubaydata. Ɓaawo yumma makko feƴƴinii, o ari ka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, "Ya Rasulallah, Nelaaɗo Allah, jam e kisiyee Allah e maaɗa, yumma an faatike. Ko sadaka hombo mi ittata? Taa si mi itti on sadaka ɗon, baraaji ɗin yaaway tawoyde neene an ka qabru maɓɓe. Hara kadi ɗi ɗuuɗi." Anndi mo faalaa ɗoo piiji ɗiɗi. Baraaji buy yo tawoy neene makko. Sadaqatun jaariya. Sadaka iloowo. Himo faalaa kadi wota tongo kadi hara ko ɗon e ɗon. Tic au tac. Tic au tac. Memeede hara ɗi hewtoyi. O wi'i Nelaaɗo, "Ko hombo woni on sadaka mo mi waɗata hara baraaji mun ɗin ɗuuɗanay yumma an? Ɓe faatike e hoore kadi hara no yaawi sut." Nelaaɗo ɓe fewti mo, ɓe maaki, "Ko an yo ɓiɗɗo kaariijo, alayka bil ma, waɗu ndiyan. Nangu ndiyan sadaka, nangu ndiyan sadaka, waɗu ndiyan sadaka, alayka bil ma, sadaka ndiyan." On faami? Izan sadaka alaa moƴƴirɗo wa sadaka ndiyan. Oo ɗoo hadis kadi anndini en, o yano faalana yumma mum baraaji buy yawmal qiyaama, o waɗa ko moƴƴi kon, o anniyoo ko yumma makko jeyi baraaji ɗin hara yaaway ɗuuɗay, Nelaaɗo maaki, "Nangu ndiyan waɗa sadaka." Dalil meɗen sakkitoro tammo hollugol haa honto sadaka ndiyam ɗam moƴƴi ka ngurndan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, nde ɓe ɓaŋinoo Makkatal Mukarrama ɓe ferude yahugol Madina, ɓe aruno nokku goo ɓe tawi yummiraawo no wi'ee Ummu Ma'bad. Qissa on no wi'ee ka defte Qissatu Ummi Ma'bad. Ummu Ma'bad ko sonnaajo wonnoo, moodi makko ko waañoowo, ko ɓe aynooɓe. Hiɓe mari dammoy, gelokoy, ne'eteekoy. Nelaaɗo e Seydina Abubakar feri Makka ɓe seenaade Madina, ndiyan ɗan lelliri ɓe, heege ngen waɗi, ɗonka kan waɗi. Ɗon anndi non en wi'ii heege ɗonka si yanidii, ko ɗonka kan ɓurata maapinde neɗɗo on. Ɓe haynii hayma, tilliso, ko wi'eten kon wuro ka ladde. Nelaaɗo maaki, "Wuggoɗen no gasa en heɓay ɗoo ndiyan." Ɓe wuggii, ɓe ari ɗon, ɓe tawi oo yummiraawo ɗoo ino sogga dammi no aranza nder dingiraa on ka nder wuro. Ɓe salmini mo. O yeƴƴiti, o yi'i worɓe ɗiɗo yeeso makko, labaaɓe, dariiɓe, kelɗuɓe, annoora gomɗinal ngal no waɗa ta la'u-la'u, yani hino maƴa ka geece maɓɓe. O hittini fii maɓɓe, o wi'i, "Ko saɗi mon, ko toolii mooɗon ka tilliso hun miskinɓe aynooɓe ɗoo?" Ɓe wi'i, "Gasii biro, haray menen ko men iwruɓe e leydi meɗen yaade e leydi meɗen ɗonɗaa. Wallee men, men heɓa ndiyan men yara, yooɓinon men ɓiraaɗan ko men ɗuytira heege." Debbo naati ka nder suudu, yalti, yi'aari few, ndihal ko okkora ɓe. Gelo koy koy fow no horii, dammoy koy fow no horii. O wi'i, "Ndaaree yeeje, ko wi'etee yeyre kon si ɗuuɗii, ko yeje wi'etee maa yeeje." O wi'i, "Ndaar maa je'e." O wi'i, "Ndaaranee lan je'e gelooɗi an ɗin maa yeeje majji on." Hay gootun alaa ɗo gasetee kun ɓireede, heɓon ɓira. Ɗoo on yaafoto hay ñande goo. Anndi Allah wi'i, "Wa amma sa'ila fala tanhar," torotooɗo naa yaa mettinan mo, naa yaa gufu mo. Feƴƴee haa ñande goo. Nelaaɗo maaki, "Enee biro on newnanay lan mi meema yeere ngol dammol mon ɗoo maa kun gelokun mon ɗoo?" Yummiraawo on inni, "Hii." Nelaaɗo naɓi sookeho maɓɓe waɗaango barki ngon, ɓe waɗi ka ley yeyre, ɓe maaki, "Allah barkin kun dammun." Sabu sonnaajo on jaɓɓike ɓe, wernii ɓe, ko woni walaa ko okkora ɓe. Ɓe meemi yeere nden tun, leeɓi ɗin saafi. Kun ƴuufi, kun janɗi, a innay ko wonaa pompeede. Kun ƴuufi yeere nden heewi, Allah waɗi fof automatiquement, maa wi'en plus rapide que automatique. yaawi ɓuri automatique. Kun heewi tef. On tuman o ɓiri. Nelaaɗo, o yamiri Nelaaɗo e Abubakar yo ɓiru yara. Ɓe ɓiri, ɓe yari haa ɓe ɗonɗiti. O loowani ɓe miran, o yooɓini ɓe. Nelaaɗo e Abubakar feƴƴi, ɓe seenori Madiina. Ɓay moodi makko iwti waaño kiikiiɗe, o sifanii moodi makko fii ɓee hoɓɓe ɗoo ɗiɗo. Moodi makko wi'i, o naɓi junngo makko ngon, o meemi yeere nden. Alla watti kun dammun, kun mi anndunoo horii kun. No kun wa'iri nin hannde, fayu kun, heewu kun, waɗor kun ɓira. Debbo on inni, hii, Ummu Ma'bad. Moodi makko inni, pellet ko annabaajo on makkani. Jokkiten mo. Kurkanoɗen mo, yanganoɗen mo. Ɓee ɗoo ɓe naati Islaam, sabu on kaawake mo ɓe yi'i ɗon. Ash-shahid fi hadhihi al-qissa, ko honɗum marɗen ko ƴetten e ɗum ɗoo? Ko wonde ɓay himo anniyinoo okkorgol ɓe ndiyan, o okkora ɓe ɓiraaɗan, o ittana ɓe ɗonka, annabaajo on, Alla waɗi barke e sookewo mun ngon, barkini wuro makko ngon. O ɓiruno haa suudu ndun heewi, o woni jon ɓiraaɗan, no wi'irtee nin jon kocce ka meɗen. Jooni ko anndiraaɗo ɓiraaɗan, sabu o anniyanike Nelaaɗo ndiyan e ɓiraaɗan, Alla barkini wuro makko ngon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗoo mi on daraade. Wuggoɗen, yaccoɗen ka Aljanna Family, tawten programme on. Yaajiraaɓe feere woo waawi waɗde ɗum kañum tun ka mun yo waɗu. Ɓe alaa nden feere ɗon, haray tawten ka jonnindiro juuɗe ɗon. Gollen ɗee golle ɗe oo ɗoo association maa ndee ɗoo mojobere fokkintinani en. Eɗen anndi sifa ɗum no e duɗe buy. Duɗe buy no organisori nin. Wallitagol fii ne'ugol alyatiim. Wallitagol fii finansugol duɗe ɗen ka janngirɗe meɗen. Wallitagol karamokooɓe meɗen ka koɗooli, wota ɓe dogu ɓe tawta en ka ca'e. Hara alaa jannooɓe ka fulawaaji meɗen. Ɗum no ɗuuɗi hannde, no organisa partout. Eɗen anndi Islam people are there. You know, Islam family is there. Oogirde Malal is there. Comprendre l'Islam is there. Sifa ɗii ɗoo mouvement ji fow no woodi ko wonɗi wallitaade, kono hiɗen jogitii Aljanna Family étant le grand corps. Ko ɗoo woni ɓalal njanal ngal, ko ɗoo woni fello njano ngon, ngo en fow tuggoyiɗen e muuɗum. Haray immoɗen, daroɗen, tawten, hooloɗen kadi, tricage woo alaa e muuɗum, janfa woo alaa e muuɗum, hino laaɓi pos. Hannde karamokooɓe leydi men ndin fow tawtii, Sierra Leone ceernooɓe da'awa e diina ɓen fow tawtii, Liberia ceernooɓe diina e da'awa ɓen fow tawtii, Senegal kazalika holli wonde ɗum na sama kala. Haray on jaaraama, on weltanaama. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tayyib, Abu Abdul Malik, insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum, Ustaz Abdallah. Barakallahu fika ya Ustaz. Masha Allah. Qu'Allah vous récompense, qu'Allah vous bénisse, may Allah reward you. Comment intégrer dans le groupe Oustaz? Comment intégrer? Bon, ɓee ɗoo ko lanndi Salima Yaya. Hiɗon waawi refeeraade an fii numéro mooɗon on, maa refeero ɗon ka mahin ka ngesa, Oustaz Mouhammad Bari Bruxelles, ono Espagne, maa ka ɗerol Sa'idu Janngu Diina kan, maa ka Alhasan Pullo Wuro, maa ɗaɓɓiton Jallo Boston ka Facebook. Eyi, comme ça. Bon, pour moi, mon numéro, c'est le 622 27 11 67. Ok. Ça, c'est le numéro de Oustaz Abdallah Mombeya. Windi ɗon ka senngo ley Radio Guinée ɗon, 622 27 11 67. On aray ka WhatsApp, inchallah. On va vous aider à s'intégrer, inchallah, dans Aljanna Family. Thank you very much, Oustaz. Salam ya Sheikh. On fow on jaaraama, on weltanaama, on du'anaama. Yo Allah waɗu barke e mooɗon mo bee mooɗon ka wontiri. No mi yewtiri on nin, ɗaɓɓitee ka ɗerol mahin ka ngesa. Ɓe orientay on no naatirtee ka Aljanna Family. Yahee ka page Kumpital, Kumpital. Surtout Kumpital e Sa'idu Janngu Diina kan e page mahin ka ngesa on. Ka Kumpital, ɗaɓɓiton adon ton, ɓe hollay on no naatirtee. Ɓe linkay on, inchallah, e groupe on. Aron ka numéro an ɗon, ka WhatsApp. Yahon ka Alassane Ba Pullo Wuro. Sa windi tun Pullo Wuro ka Facebook, inchallahu, a yi'ay page makko privé on. Pullo Wuro, POULLO WOURO, Pullo Wuro. On tuma, inchallahu, on waawete linkeede maa ka Kumpital, ka page Aljanna Family, Fuuta Hankin e Fuuta Hannde. Yusuf Holo Diallo on annditini men piiji goo. Fuuta Hankin, Fuuta Hankin. Ce sont nos anciennes conférences. Inchallah, en repréparay thème on ka ɗeri meɗen ga, en yewtay ɗum kadi ñande goo. Je vous regarde depuis Nouakchott. Tayyib, Abu Abdul Malik, depuis Nouakchott. Qu'Allah vous bénisse. Ok, que Dieu vous bénisse. Ok, amin ya Rabb, Oustaz. Gambia, Diallo Mustafa. God bless you, Oustaz. May Allah bless you too, Kadi Diallo. Please, I can't, you give me your number, please. My number had already been given. I've given my number, 622 271167. 622 27 11 67. Je vous suis depuis New York. Qu'Allah vous bénisse. Tokyo. Merci, courage et bonne chance. J'aimerais adhérer. Ok, no mi holliri on ɗon non. Ƴettee numéro an on, ɗaɓɓiton lan ka WhatsApp, maa ɗaɓɓiton Pullo Wuro. WhatsApp maa Telegram, maa ɗaɓɓiton Diallo Boston ka Facebook. Maa yahon ka page Mahinka Ngesa, maa ka Sa'idu Janngu Diina kan. Je vous regarde depuis USA. Kadiatou Diallo, thank you very much. Hulayma Diallo, thank you. Thank you too. May Allah reward all of you. Yo Allah yoɓu on fow e mooɗon ko ɓuri moƴƴude e njoddi, qu'Allah vous récompense par son paradis. Yo Allah yoɓu on aljanna, yo Allah nawru Radio Fouta USA yeeso. Inchallah. Wa fikum barakallah. Ok, jooni no weli haa ko wonɗen jaaɓondirde kon, kono en luttataa e ɗum. Haray ko bee waynondiren. Lawla hara nun naa ko waktu on faaɗunoo kon, en ɓeydayno hiirude, kono yaafee, déjà je commence à avoir sommeil, fuɗɗike ŋuŋude, I'm feeling like sleeping. You know, amin. Barakallahu fikum. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.